Maimuna, Maimuna. Kasolo kawambire. Maimuna, Maimuna. Mipako kilekha waena nawolila ano iwe student mushibina oshikhunia khufukisa bakhusomesa. Who is going for water? Nanoza kametsi. Silizobalera ku punishment mugende wambe marugu. This is a program. Kiliza obonabone imbuka yole wingile embalu nawe omusana okhalakile. But now muli basinde. Wanga malope kesirisha ebikile ekumulimo kwowo. Nalebele mutimu indala anokhoza kametsi. Ana ninoyo ukhokena khukhurusakho enamba. We have only Mubutu and Mumbo. Betsinyimba. Khwamala khuregisteringa buli khutsawo bali khukaba tsimarks. Byesi wakanikhasakile busa ari byamilemo khuli khutsa khu reality. Wakani tsimarks, yes. Can we perform? Khube number one. Nga wolilawo mind business. Ukharulele nanu wakwalile ariena simanyi ikamera ili mwibanga simanyi nanu khaloma ariena. Please concentrate. Ubona oli khukhola eshindu mumbuka efiti ilikhola orye urureo bilyo sina khukhina ta. Wabone nga bya competition so bachatikana kamana mwina kalakala kila ya competition yo wabone competition yo kila abo aha kala kala wucha kala kala wucha oyo Kenya khaba wele service Kenya khaba wele eh Directing.